Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Abale ndi alongo, lero Loweruka pa 2 March 2024 pamene mawu athu alero makamaka pamene Ambuye Yesu akutipatsa fanizo la mwana wotayika litizindikiritse kutayika kwathu. Kuyambirira litizindikiritsenso kunena kuti Atate athu ndi achifundo, amakhala okonzeka kulandira wina aliyense amene walapa ndi mtima woonadi. Komanso litizindikiritse kunena kuti mwina tingathe kumaoneka ngati kuti ndife anthu abwino, tisali anthu abwino pamaso pa Mulungu. Lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Mika mutu 7 kuyambira ndime ya 14 mpaka na ndime ya 15, kupitizanso ndime ya 18 mpaka na ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Isaac Owen Kapichi kuchokera ku St. John's Outstation, Chawe, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino walero limene ndi fanizo la mwana wotayika likuchokera mu uthenga wa Luka mutu 15 kuyambira ndime ya 1 mpaka na ndime ya 3, kudzambiranso ndime ya 11 mpaka na ndime ya 32. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Muzapondereza pansi zolakwa zathu, muzataya machimo athu onse pansi pa nyanja. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mika. Inu chauta, mwasogolere anthu anu ndi ndodo yanu yowaleretsera. Muwete nkhosa zanu zimene mudazisankha. Tsopano zikukhala zokha m'nkhalango pakati pa dziko lachonde. Koma muzilole kuti zikadye ku busa labwino, ku Basani ndi Giliyadi, monga masiku akale. Chauta akuti zawaonesa zodabwitsa monga masiku amene ankatuluka ku Igupto. Kodi ndani ali Mulungu ngati inu, amene amakhululukira machimo ndi kuyiwala zolakwa za anthu anu otsala? Simusunga mkwiyo mpaka muyaya, chifukwa muli ndi chikondi chosasinthika. Muzatichitiranso chifundo. Muzapondereza pansi zolakwa zathu, muzataya machimo athu onse pansi pa nyanja. Muzaonesa kukhulupirika kwanu kwa Yakobo ndi chikondi chanu chosasinthika kwa Abrahamu, monga mudalonjezera molumbira kwa makolo athu, kuyambira pa masiku amakedzana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Anthu onse okhometsa msonkho ndi Ayuda enanso onyozera malamulo ankabwera kwa Yesu kudzamva mawu ake. Tsono Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo adayamba kuwinya nkumanena kuti munthu uyu amalandira anthu ochimwa nkumadya nawo pamodzi. Tsono Yesu adawaphera fanizo ili adati,
Munthu wina adali ndi ana amuna awiri. Wang'ono adapempha bambo ake kuti, Atate, bwanji mugawiretu tsopano chuma chanu, ine mundipatsiretu chigawo changa. Bamboyo adawagawiradi ana ake aja chuma chake. Patangopita masiku owerengeka, wang'ono uja adagulitsa chigawo chake chonse, nachoka kwawoko ndi ndalama zake kupita ku dziko lakutali. Kumeneko adamwaza chuma chakecho ndi mayendedwe oyipa. Chitamthera chuma chakecho, mudalowa njala yayikulu m'dziko limenelo, mwakuti iye yemwe adayamba kusauka. Pamenepo adapita kukakhala nawo kwa nzika ina ya m'dzikomo. Nzikayo idamtuma ku ubusa kukaweta nkhumba zake. Mnyamata uja ankalakalaka kudya makoko amene nkhumba zinkadya, koma panalibe munthu ompatsako ngakhale makokowo. Atakhalakhala adadzidzimuka mu mtima mwake ndipo adati, achulukirenji antchito abambo anga amene ali ndi chakudya chokwanira mpaka kutsalako, pamene ine kuno ndikufa ndi njala. Basi ndinyamuka ndipita kwa bambo anga ndipo ndikanena kuti, Atate, ndinachimwira Mulungu wakumwamba ndi inu nomwe. Sindiyenera kutchedwanso mwana wanu. Mundilole ndisanduke mmodzi mwa antchito anu. Choncho adanyamukadi napita kwa bambo wake. Koma akubwera patali, bambo wakeyo adamuona namumvera chisoni. Adamthamangira namkumbatira nkumupsompsona. Mwanayo adati, Atate, ndidachimwira Mulungu wakumwamba ndi inu nomwe. Sindiyenera kutchedwanso mwana wanu. Koma bambo wake adawuza antchito ake kuti, thamangani mukatenge mkanjo wabwino kwambiri, mumuvekenso mphete kuchala ndi nsapato kumapazi, ndipo katengeni mwana wang'ombe onenepa uja muphe kuti tidye tikondwere, chifukwa mwana wangayu adafa koma tsopano wakhalanso moyo, adatayika koma tsopano wapezeka. Ndiye pompo chikondwerero chidayamba. Koma mwana wake wamkulu uja anali kumunda. Pochokera kumundako atafika pafupi ndi nyumba, adamva anthu akuyimba ndi kuvina. Adayitana wantchito mmodzi namufunsa kuti, kodi kwagwanji? Iye adati, ng'ono wanu uja wabwera, ndiye bambo apha mwana wang'ombe onenepa uja chifukwa analandira ali wamoyo. Adamva zimenezo, mwana wamkuluyo adapsa mtima nakana kulowa. Apo bambo wake adatuluka nkumupempha mopemba kuti alowe. Koma iye adayankha bambo wakewo kuti, ine zaka zonsezi ndakhala ndikugwirani ntchito ndipo sindidakulakwirenipo lamulo lanu. Komabe inu simunandipatseko ndikatonde komwe kuti ndikondwere pamodzi ndi anzanga. Koma mwana wanuyu chuma chanu chonse adawonongera akazi achiwerewere, ndipo pamene wabwera mwamuphera mwana wang'ombe onenepa uja. Bambo wakeyo adamuyankha kuti, mwana wanga, iwetu uli ndi ine nthawi zonse, ndipo zanga zonse nzako. Kunayenera kuti tikondwere ndi kusangalala chifukwa ng'ono wakoyo adafa koma tsopano wakhalanso moyo, adatayika koma tsopano wapezeka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga umene tawerenga pano umene ndi fanizo la mwana otayika. Akatswiri osiyanasiyana amalemba oyera amapereka malingaliro awo zamutu umene mwina udakakhalanso oyenerera pa uthenga umenewu. Ena amanena kunena kuti fanizo la abambo kapena atate kapena kholo la chifundo. Pamene ife tikuganiza za mutu ngati umenewu, tikuyenera kuti tizindikire nthawi yomweyo kunena kuti nafenso tikuyenera kuti tidzifunse kunena kuti kodi mawu amenewa, chifundo cha Mulungu kusokera kwa mwana kumeneko kukundiphunzitsa chani m'nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu? Kodi kukundithandiza bwanji kuti ndikonzekere moyenerera nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu? Ndikumbukira bwino lomwe kunena kuti inenso ngati wansembe ndimakonzekera nyengo imene ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo nthawi imene ndimakumbukira
kwina kuti I had a meaningful preparation inali mu chaka cha 2017 nditangolowa kumene kusembe. Koma kodi chidachitika ndi chani? Ine ndili ku seminari yaing'ono kumulale, ndidali ndi mdani wanga ngati mmene wina aliyense angathe kukhalira ndi mdani, amene ndidadziuza kuna kuti zivute zitani akulu awawa ine sindidzawalankhulaso. Kutitu zifike pamenepa ndikukhulupirira kuna kuti pang'ono mungathe kundimvetsa kuna kuti mmangoyenera kuti amene musankhululukire. Mkulu ameneyu anabwera kudzabwereka trouser kwa ine. Trouser limene neyo ndimachenera, limene nali odalira, nthawi imene linali matrauza aja bogati. Mukudziwa bwino lomwe kuna kuti mbuyomu matrauza bogati ndi amene achinyamata amashayinira. Ndiye kumabwera atsikana akulikuni girls. Kubwera kumulale ndiye mmadziwa nthawi zonse kuna kuti pa skulu ya anyamata okhaokha pakamabwera atsikana network imasukunekeratu business gino. Anyamata amene sadziwa kulankhula chizungu amafuna zioneka kuna kuti chizungu amachidziwa. Anyamata amene sadziwa kuvina amafuna aphunzire kuvina overnight, mawa akavine akaoneke akashayine. So uyu anazindikira kuna kuti kukubwera alendo koma ndilibe chovala, ndiye timakhala ndi library kubwereka nazo vala. Ndanabwera kudzabwereka trouser la ine la bogati. Ndenamuza kuti koma tu ineyo ndinetu okuluparako pang'ono, ndinoneneperako pang'ono. Trouser langa silingakukwane. Bwanji upite kwa wakuti ukabwereke. Adanduza kuti koma lanuli ndimene lili bwino mundibwereke limeneli. Adayesa trouser lija limakhwepa. Chifukwa chonena kuti iye anali size 28, ine ndimavala 34, 32. So ndimadziwa kuna kuti zivute zitani silingamukwane. Iye uja ntamuza kuna kuti mwaonatu lakukhwepani, anazoti musadandaule iyayi. Ndikangovalira golf shirt malaya osapisira ndicho linga chonena kuti basi andasamakadziwe kuti kundikhwepa keda nkamangira lamba. Alendo aja apita sabata limodzi latha, trouser langa sili kubwera, ndidalondola. Ndidakamupeza adanduza kuti andinajava ndenongodikira kuti ndingositako ndikasita libweretsa. Atabweretsa ine nadzidzimuka kuti trouser langa lija sili kundikwanatso iyayi. Anapita nawo kwa atelala analichepetsa kuchoka size 32 mpaka nakufika size 28 kuti limukwane yeyo. Inena kuti achimwene inuyo ndine kuyambira pano kupita kutsogolo kuno ndife chidani. We have actually declared enmity. Chidani chokhazikika ndi from 2004 mpaka na 2017 timakumana kuma tikankumana timakumbutsana automatically kungokumbukira kuti pacha ndidani osampatsa moni osamulankhula. 2017 ndalowa sembe ndikukonzekera nyengo ya masautso ambuye athu Yesu Khristu. Kuti masautso ambuye athu Yesu Khristu ndakonzekere bwanji nthawi imene iyi. One of the things zimene ndinayika pokonzekera nyengo ya masautso ambuye athu Yesu Khristu, ndidayika kunena kuti ndigule sapato yabwino ya flat komanso yosasongoka kuti ndikamanga njira mtanda ndizitha kugwada mosavuta. Ndidapita ku shop ya Bada kuti ndikagule sapato yabwino yoti ndizitha kupanga njira mtanda mosavutikira, ndikamagwada ndikamadzuka ndisamavutike iyayi. Ndafika kumene kuja sapato imene ndidagulayo sina ndifikepo ayi, koma tili pa countala ndadabwa mdani wanga uja aliso pambuyo panga pano wagulaso sapato yofanana ndi yanga ija. Ndi amatira nkhula pa countala chona kuti apo mulitu mpikisano muno. Tikutenga mapepala kwa anthu amene agula ndiye tikumawasakaniza. Tikawasakaniza mapepalawa titana munthu angosanga mapepala awiri. Amene awineyo ndi amene awina mpikisano lapatsa sapato. Ine naponya pepa langa ndani wanga uja sanaponyaso adasakaniza odzasanga ngusangala ine ndandani uja. Kenaka kale-kaleni atipatsa sapato ine ndapita ku nyumba ndikuti tsopano ndione sapato ija. Ntayiona kutulutsa imodzi kuna kuti ndi yabwino ya flat bwino kwambiri posaso ndi ija ndagula ija. Kenaka ndati andivala imeneyi ndikamamba njira mtanda. Lachinayi kuti mawandi lachisanu ndione bwinobwino sapato ija ndikuona kuti sapato zanga zonse nzakumazere. So nayimba ku Bada kuti nimati ndikuze ndikuti sapato zonse zimene mwandipatsa zija nzakumazere. Ananduza kuna kuti anzanu aja somawina nawo aja nawonso sapato zawo zonse nzakumanja. Ndiye muyimbirane mukumane mulankhulane kuti muzinthane. Wina atenge yakumanja ndi yakumazere, winanso atengenso yakumanja ndi yakumazere. Tidakumana ndipo kuyamba kulankhulana pomwepo. Ndidazindikira kuna kuti kukonzekera kwenikweni kwa nyengo ya masautso ambuye athu Yesu Khristu ndikuyamba kulankhulana ndi adani athu amene tidanena kuna kuti awa sindidzawalankhulana. Zimene zinthu zimene uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa. Kungomva nkhani imeneyi, mwana wapempha chuma wapita nacho ku dziko lakutali wakachiononga ndi mayendedwe yake osakhala bwino, tingathe kuyembekeza kuna kuti apa ndi kuti pakhala kusalankhulana. Koma tikuphunzira kunena kuti alipo anthu ena amene anatonongera chuma,
alipo anthu ena amene tidayambana nawo, alipo anthu ena amene tidatalikirana nawo moyo muno, koma munyengo ina masautso Ambuye athu Yesu Khristu, wina aliyense avale utate, wina aliyense avale ukholo okhululukira anzathu. Tikatero ndiye kuti tayikonzekera nyengo ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu moyenerera. Aino ngati akhristu tayika kale zinthu zimene tikuona kuna kuti tikachita tikonzekera bwino. Ena aina kuti ine ndifuna kule kabuka njira mtanda. Inde ndiwozekera koma mwina simukonzekera bwino. Mwemba kukonzekera bwino ngati iwo aja amene mudauza kuna kuti simudya kwawo simudzawalankhulaso mukayambe kuwalankhula, ndiye kuti tsopano mwavala ukholo, mwavala utate, mukutha kukhululukira anthu. Zimene zili zofunikira munyengo ino. Ena munyengo ino akwena kuti ine pepo wanga adaduwa, ndipeze pepo wina ndizivala pepo wina. Inde mukonzekera koma simukonzekera mofikapo. Ngati simukakhululukira iwo aja amene munaona ngati kuti adakulakwirani kwambiri. Nyengo ino ndi nyengo yokhululukirana. Nyengo ino ndi nyengo imene ife tikuyenera kuti tikhaleno bambo, tikhale kholo, tikhale atate achifundo. Ndipo chifundocho tichitire wina ndi zake. Kenaka nyengo imeneyi tizindikiritsenso kunena kuti in our goodness we should not allow to be used by the devil. Mwanatu uyu amene anali wamkulu, iye amadzitenga kuna kuti ndi wabwino. Koma adayiwala kuti asingesinge kwina kuti ubwino wangawu Satanaso angatha kundigwiritsa ntchito mu ubwino wangamu. Ndipo tunzi zimene tikuona sakufuna kuti m'bale wake alandiridwe, sakufuna kuna kuti m'bale wake amukozere phwando, sakufuna kuna kuti m'bale wake abwererenso ku nyumba. Akupereka mabati ni mabikozi ambirimbiri. Leronso tu tingatokhala anthu abwino, but we should not allow our goodness to be used by the devil. Alipo anthu ena ake ndi abwino samamowa. Inde ndinu anthu abwino muti simumwamowa. Inde ndinu anthu abwino muti simuyenda usiku. Koma musalole kuti Satana akugwiritseni ntchito molakwika mu bwino wanuwo, nkumayimba foni kuna taona amuna anu akuyenda pansi usiku, muwaona usiku uno inu mupita kuti. Alipo anthu ena ake amene ati koma ndekatoleka waphweka ndawo mochita obwerera. Inde akabwerera inde, koma iniyo musalole kunena kuti Satana akugwiritseni ntchito mu bwino wanuwo, inu simukudzitenga kuti ndinu wabwino. Awo ndolakwika, koma musalole kuti Satana akugwiritseni ntchito. Alipo ansembe ena amati kumanda usembe udaphweka, usembe udalo wa China amene akulowa masiku ano. Inde iniyo ndinu anthu abwino, munalowa nthawi yabwino. Koma musalole kuti mu bwino wanuwo Satana akugwiritseni ntchito. Ndi zimene mwanayu takuchita. Iye ankadzitenga kuti ndi wabwino, koma sakufuna kuti mu bwino wakewo mwana amene ali osokera abwerere, iye amene ali ochimwa alandiridwe pa khomo. Nanunso ndinu anthu abwino, koma musalole kuti Satana agwiritse ntchito ubwino wanuwo molakwika. Naso imene vili kuphunzira nkunena kuti despite our goodness, but we have to identify the devil in us. Kuti ngakhale tili anthu abwino, koma tizindikire ndipo tipeze mphamvu za Satana, ntchito za Satana mwa ifeyo, ndipo tikazipeza tithane nazo. Timati tikamawerenga nkhani imeneyi verse 13, timamva kunena kuti imafotokoza momveka bwino kunena kuti mwana ameneyu adakaononga chuma chakechi ku dziko lakutali ndi makhalidwe ake oyipa. Ku dziko lakutali, nchifukwa yana kunena kuti ku dziko lakutali akufuna apange emphasize kunena kuti kumene koko kunalibe wina aliyense koma iyeyo mwini wake wochimwayo ku dziko lakutali. Kenaka njira imene anaonongera chuma chakechi ndi mayendedwe oyipa. Koma tikudabwa kunena kuti mwanayu amene ali wamkulu, amene amadzitenga kuti ndi wabwino, pa verse 30 ija akuwauza bambo ake kuti koma mwana wanuyu anaononga chuma chanu ndi azimayi achiwerewere. Anamuza ndani? Iye adaliko ku dziko lakutali, kudali mwana yekhayo. Komanso verse yachita kufotokoza mwayambirira bwino lomwe pa verse 13 kuna kuti anaononga ndi mayendedwe oyipa, sakuatchula mayendedwewo. Iyeyo akubwera kuti ndi akazi achiwerewere. Moyo muno we should always identify the devil in us. Wina aliyense mwa iye muli ka Satana adzikazindikira. Ka Satana kamene kamafuna kazionjezera pa machimo anthu ena. Kuna kuti iye simayendedwe oyipa okha koma ndi mayendedwe achiwerewere. Who told you? Were you there? Iye sangoyenda usiku okhayi koma kumaka mwasumowa. Who are you to know zinthu zimene zikuchitika usiku? Alipo anthu ena ake amene amafuna adzionjezera mabodza
mu nkhani zina, alipo anthu ena ake amene amafuna adzisinjirira nkhani zina, alipo anthu ena ake amene amaoneka kuti amadziwa zinthu zambiri kusiyananso ndi mwini wake, so iweyonso mozidziwira. You should always identify the devil in you. You can be a good person, but always endeavor at identifying the devil in you. Tampezeni Satana mwa inu, takapezeni kantchito ka Satana mwa inu kuti mumalizitse kuti mukhaledi munthu wabwino. Kenaka chinanso chimenenso ife tikuphunzira muthenga wathu wabwino nkunena kuti we should not act good, but we should be good. Mwana uyu amene ali wamkulu, he acted to be a good person. Koma mkati mwa ndime ukali wake, ugogodi wake, nsanje zake, umbombo wake, ambitions yake, omafuna kunena kuti ine mulakandipatsa soka mbuzi kuti ndipangika blai, akuonetsa kunena kuti ayi, he was only acting good, but he was not good. Moyo muno zimene zili zofunika, we should not act good. Tisamangooneka ngati kuti ndife anthu abwino, koma tikhale anthu abwino. Moyo muno ngati timasemphana ndi madalitso, moyo muno ngati mukusemphana ndi madalitso, moyo muno ngati ndikusempana ndi madalitso, chifukwa chonena kuti moyo mwanga nthawi zambiri I have only acted good, but I have not been good. Ndangoonekawo ngati kuti ndine munthu wabwino, koma sindakhale munthu wabwino. Pamene ife taoneka kunena kuti ndife anthu abwino, tisali anthu abwino, timaphonyana nawo m'madalitso a Mulungu. Ambiri mwa ife, we change our identity. Before the Lord, we have another name. And after moving away from the Lord, we also have another name. You miss the graces of God. Ambiri mwa ife timasinda dzina pamaso pa Mulungu. Monga momwe mwana uyu wamkulu, timafuna kuti tioneke ngati ndife anthu abwino. Koma nthawi ina timakasintha nkuonetsa manga athu. Uthenga wabwino wa lero ukutiuza kuna kuti we should not just act good, but we should be good. Musangooneka ngati kuti ndinu anthu abwino, koma muoneke kuti ndinu munthu abwino. Mukaoneka kuti ndinu munthu abwino, simudzasintha chimene muli, ndipo Mulungu adzakudalitsani madalitso amene ali anuwo adzabwera ndi kuperekedwa kwa inu. Amen.